sa rih lai maw? 61. A hmasabik ah caan ṭha, caan sunglawi a kan zangfah ṭhantu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunpar lianngannak vialte amah ta si dih ko seh. Tuchun caan ah a rak chuak khomi zumtu u le no vialte Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan bulletin kha ai thlengmi te um i ma cu kan van remh ta lai. Mission kong chimnak ah khan Ale Za Thang a rak si te lai. Baibal relnak ah khan Pi Ngun Iang a si te lai. Pahnih hlasak ah khan um, thlawidang si loin Pi Biak Hniang le Pu Kham Mang an rak si te lai. Baibal relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai i kan fale hla kan hruaitu ding le thlacamtu kha Bawi Khrih min in a cung kai ding in kan sawm hna. Baibal ka rel lai. Bawipa cu a ṭha, a fekmi, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Cun pakhat ka rak rel rih lai. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dong tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Thla kan cam hna lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak le velngeihnak he khanmi kan Bawipa Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat ko seh. Ka Pa, na fale kan tlamtlin lonak rel cawk lo, kan sual kan palnak rel cawk lo, kan chambaunak rel cawk lo kan ngaihthiam i nihin ni thawhṭhan ni sunglawi ni zongah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan rem kan serpiak caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hallelujah ka Pa cu lawng si lo atu caan kan thawk cang lai. Thiang Thlarau nangmah kan nin sawm. Ka Pa nangmah sin kan tuahsermi vialte hi nangmah sunparnak ca tu a si ko seh. Kan caan a hram thong i a lai dong tiang nangmah nih lam kan hruai ko. Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla ka cam kan Pa Pathian. Amen. Kan tho ṭhan hna ma? Pakhatnak bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong nikhua a chia ngai sihmanhsehlaw mah vialte minung amah thangṭhat kho ding kan rak chuah ṭhan caah Bawipa min ka thangṭhat. A diar khomi vialte zaangfang te kan diar hna le kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak in atu cu Pathian thangṭhat caan caah Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Pakhatnak bik ah thisen sung timi Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Pathian Pathian in Zion a luang i lei le vanram i a cang ciami riannak Jubilee a kan tuahpiak Eden thar a kan hruai e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai ma ni na. A kham cia van an dong ngei. Van ani hado kan ngei. Israel ai ka chu i tu thisen. Faro ralkap hna an pil dih. Faro ralkap hna an pil dih. Rili ralkap lei ah a kan hruai. Mi kan si thisen thawng i. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sai pa na. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei. Zaangfahnak ṭhutdan hmai ah kan hruai. Salawtnak darkhing an tu ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai pa ni na. Van Zion, fanu fapa rual hna, tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang dihlak chuai la u sih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhat hna Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung mi pawl. Sang chin Sang chin ah, zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lawm si u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat si u sih. Micheu nih thangṭhat tu lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai, van Zion, thangṭhat sai kan lak lai. Kan Pathian. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik u. Sang chin ah nawl u zeizong sertu Bawi cu Pathian kan Pathian cu lawm chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Sang chin ah lawm chin u sih. Sang chin ah nawl u zeizong sertu Bawi cu Pathian kan Pathian cu lawm chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Alo mi vialte kan kut chikat in bek na hau seh. Bawipa thangṭhat he nuam tuk hringhran. Aho paoh minung kan dihlak e kan hoi ṭha bik he kan pawngkam ummi zong si lem lo kan hoi ṭha bik cu Jesuh he si zungzal Jesuh kan hoi kan hoi ṭha bik simi timi kan thinlung kan ruahnak dihlak in i hrawm ṭi hna usih. Kan nih kan sual sifah in tu kan hawi Jesuh a si lai. Kan duh vialte Pathian sin Hal ahcun a ṭha dah ngai. Ahcun a ṭha dah ngai. Tampi um lo hin fahnak ngeihchiatnak kan huat. Kan duh vialte Pathian sinah. Kan duh vialte Pathian sinah lo in kan um caah. Fahnak le tukforh kan huam maw? Fahnak le tukforh kan huam maw? Hnahnawhnak in kan um dah? Hnahnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk in hlah seh. Kan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka zapi tein ṭhu hna lai. Tu bantukin tlangthiang ah mah thangṭhat ṭhan kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik a min thangṭham ko seh. A rak chuak khomi nan dihlak cung kan i lawm. Nihin tukum cu snow a tuan ngai. Thanksgiving hrawng ah khin snow tlak hram ai thok pah tawn nain tukum hi tuan tein a tla. I snow rim zong kan vun thei pah i thinlung phundang tein um. Christmas a vun nai cang ti kha a vun langter ngaingai. I nan cung kan i lawm. Zarkhat chung caan khat hnu caan khat ah nanmah le kan rian cio ah rian kan ṭuan dih le siang kan a kaimi siang kai dih hnu ah nihin zong zarhpini ah hin tu bantukin thangṭhatnak kan kal khawh hi sunglawi tuk. Department le committee kip nanmah le nan ṭuanvo cio ah fel fai tein cawlcangmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih in hmang chin ko hna seh. I pakhatnak ah thawngthanh kan vun duhmi cu Christmas le tuah le tuah lo kong kha tuah siseh tiah Khrihfa upa nih an ti cang. Committee ṭuanvo latu committee zong ser a si cang i zeitindah kan cawlcang lai timi cu committee nih thawng thanh te ding si a caan si rih lo caah khan an than rih lomi si. Tukum Christmas nuam tein kan hmang hna lai ti kha advance kan thanh chung hna. Kan i lawm. Cun a biapimi thawngthanhnak lei ah kan luh hlan ah mithar dawnnak lei ah kan kal ta lai i zaangfahnak tein Pu Mang Hu Lian le an nu Rosie capar nan um ahcun nan ṭhutnak hmun tein rak kan dirpiak ta u law. Kutbengnak he dong ta hna usih. Annih hi pa khi Mang Hu Lian si i Leitak a si, kan chungtel a si. An nu khi Rosie capar Dongva a si. Kawlram lei in rak phanmi si. Sunglawi tuk kan i lawm. Nan ṭhu kho. Khrihfabu nih lunglawm tein kan in dawn hna, kan in dawn. Salai Mang Hu Lian zong si ti loin Pu Mang Hu Lian tiah kan ti colh cang i chungtel an pa si cang caah khan thlacam piaknak hika hmun ah tuah ti loin direct in chungtel si ko pastor te tu nih thlacam piaknak an ngei te hna lai. An inn zong ah maw ngeih zong man ngei cang hna i an ngei rih lo zong khan ngei te hna lai nan inn hrawng ah ti te kha theiternak vun tuah ṭhan kan duhmi si. I atu thawngthanhnak ka dih in Cungpi nu nih thawngthanhnak kha sawmnak biachim ka duh ti caah khan Cungpi nu nih a rak peh te lai. Cun ngaihchiatnak hrawmpinak tlawmpal vun chim ta kan duh. Tuzarh chungah Pi Sianglen Par Cawngthia i chuahpi a ṭa nih mual a kan liamtak i Khrihfabu nih kan i ngaihchiatpi hna. Cu ve ṭhan ṭhiam bantukin thaizing caan te ah khan theihfian deuhnak ah Pu Al Bik Lian innchungnu Pi Dawt Hlei Zing hringtu a nu nih Aizawl ah Pi Zai Doi ti si i Aizawl ah mual a kan liamtak. Ngaihchiatmi chungkhar hna, Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Tu zanlei zanlei ah pastor te hruainak in Pi Dawt Hlei Zing te inn ah ṭhutpinak ngeih si te lai. Pastor te nih an caan an kan hmanpiak te lai ti kha tu in vun than cia ta kan duh. Hi thawngthanhnak lei ah vun lut usih law, hmaizarh cawn ningani thla ni 19 ni in zan in thawk a si lai i Khrihfabu nih kum khat chung program a ngeihmi Family Night timi kha tuah thawk si cang lai. Cawn ningani zan in pumhnak kan tuah lai, zarte zan um si rih lai i zarhpi zing zong kha cu program ṭhiamṭhiam cun caan kan hmang te hna lai. Cawnpiaktu ah sawmmi hi Pastor Biak Ṭhan Hem ICBC pastor thar an lak tharmi te kha si. Nikum lei ah khan kan rak tuah cangmi si caah khan nan thei dih cang ko lai. Hi family night ah hin cun pumhnak kan rat tikah chungkhar chungkhar in ṭhut si lai. Pa dang tein ṭhut si lo lem lo khan chungkhar chungkhar in ṭhut si lai i a biapi bik in a kan cawnpiak dingmi hi chungkhar kong si te lai. Chungkhar pehtlaihnak, nu le va pehtlaihnak, pa le fa, nu le fa pehtlaihnak he pehtlai khan Bible nih zeidah kan duhpiak timi deuh khan cawnpiaknak kan ngeih ti lai i Pastor Biak Ṭhan Hem tlamtling tein timlamnak kan ngeihpiak kan i lawm. tu hmaizarh cawn ni in pumhnak kan thawk te hna lai i pumh caan cu nubu pumh caan ton te ah khan si ko lai ti kha than kan vun i duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah mino caah a si lai. Mino high school kaimi le college a kai liomi le college a dih cangmi vialte hmaizarh thla ni 21 pum dih cangka in hika hmun ah tanta dih ding a si lai. Cucu zeidah si lai tiah cun Pu Zo Tum Hmung nih training an pek hna lai. Atu lio kan ram thil sining kong he pehtlai in tampi biaruahnak le cawnpiaknak training an pek ding a si. Siangkai lomi pawl ngaih khawh ci si lo. Atu lio i kan ram buainak he aa pehtlaimi zong aa tel lai. Cun refugee IDP pawl UNHCR nih zeitindah ruah, UN nih zeitindah tawlrel, US cozah nih zeitindah a hmuh ning si, zeitindah kan miphun himnak ding caah i bawmchan khawhnak ding caah zeidah kan tuah khawh kanmah mino nih ti pawl kha tampi cawnpiaknak ngeih ding a si. Hi cawnpiaknak hi mino caah cun a biapi tuk. A herh si ahcun hi cawnpiaknak hi a thi a lutmi Kawl holh cun a seu in sa ngaimi nan um si ahcun a hlei khun in minung pali hrawng thim nan si te lai i cu pali hrawng cu cawnpiaknak chung zoh in a course zoh ning tein nanmah nih zeitluk in dah nan seu in sa timi cungah khan aa hngat lai i a herh ahcun India lei zong siseh Malaysia lei zong siseh va tlawn in UNHCR he rianṭuanṭi ning cang vialte zong kha Quinsin in kalpi ding khi si. Cucaah cun cucu a biapi ngai kan fa kan nau le khi bantuk rian ah miphun bawmchan duhnak thinlung ah zeitluk in dah than thazaang nan lak khawh nan lak ding kha duh saknak he tuahmi a si caah khan pel lo tein hika a rak chuak khomi si u a rak chuak kho lomi nan hawile zong kha rak kan chimchin piak hna u law nan nu le pa zong nih nan fale kha zaangfahnak tein cu training ahcun tel khawhnak ding in forhfialnak rak kan tuahpiak hram u ti kha sawm kan in duhmi hna si i mino nih eidin ṭuanvo an lak ko lai caah khan eidin kong ah zeihmanh pawṭam kong phan ding um lai lo eidin dang um ko lai ti zong kha thanchih kan in duhmi hna si. Hleikhun in tu hi kan GS pa kan pastor pa zong hi kan Khrihfabu aa pum lonak hi a thla sau tuk cang i khual bantuk hman khi lo deng cang. Nihin ni zong ah hin thawngṭha chimnak in caan ṭha a kan pek a pek ṭhan khawh caah kan i lawm i a rianṭuannak atu lio cu nan theih bantukin ram kong ah lungrethei le thinlung rit ngai in rian a ṭuanmi si caah khan thlacam zong zeitik hmanh ah phil hna hlah usih ti zong kha vun chim chih ka duhmi si. Tampi ka lawm. Caan ṭha, caan sunglawi a kan pektu ka biakmi ka Pathian a min ka thangṭhat i ka hi Khrihfabu kan pastor te le nu kan Khrihfa upa te nan cung zongah kai lawm caan nan ka pek caah tu ka va dir hnawhchanmi cu zei dang khi si loin a theimi zong nan um men lai, thei rih lomi zong nan um lai. Tu ka fale hmaiza khi pawi tuahpiak ding an si caah kha mah kha mi cheukhat inn hi sawmnak caan ca zong hi a phan khomi um la, mi cheukhat inn hi a phan kho lomi zong um la. Mah kha kanmah cu sawmnak ca kan hmu lo tinak lungput te nei lo tein nan zapi in nan caan sunglawi te kha nan kan pek cio lai ti kha sawm kan duh hna. Mah cu tu tu anmah ka dir hnawhchan mi hna cu ka fapa hi ka hi khua a sami an si lo, aw he a ummi an si tikah kha mah kha anmah zong hi amah zong hi kan tu kan fa pe si cu hmailei ah nan hmu tikah kha kan tu kan fa si tinak lungput te kha rak ka theipiak u law ti te kha ka hei duh. Caan a ka petu le Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk ti ka bia ka dong te. Special Sunday in hai Bible cawnnak vun tenh rih kha a cheukhat kha hmai kha um pa lo na ten minute 10 tiah kan ti ko caah khan kan rak timh cang si caah tu hi zarh hnih lawng ka ngei. Hmai zarh khi ka hin um kho ding ka si lo i zarh hnih chung ah ka dih cang lai i mai senior nih chimnak ahcun hmai kum January thla lei in kan thok ṭhan te lai tiah a ti i Bible cawnnak tlawm tawi tein kan hun peh ko hna lai. Zaangfah aten projector kha vun ka kah piak law. Projector an kah lio ah nihin hi Thawng Thawng Chin hi kan hmu lai lo vai. Pathian nih thluachuah ha fapa tein ngei i mah ca cun a rat kholonak si timi kha kan rian ṭuan hoi si caah vai ah hun zapi theih ding in hun chim ta ka hun duh. Mah kha si lo na dang pakhat vun ka kah piak hmasa o. Mah kha Hmuitinh nih a hruaimi Khrihfabu tiah ka ti. Kan hnulei khan hmuitinh kha kan chim cang. Khrihfabu hmuitinh kha a ṭhen te zong kha kan hun ṭhen, sihmanhsehlaw ṭhen lo zong in Khrihfa a simi paoh nih fian khawhmi cu kan lu simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhan ti kha kan ti. Cucu kan voi ah kan theih zungzalmi tlangtar zong a Laimi nih kan i tar lengmangmi a si. Cucu kanmah Khrihfabu chung lawng le kan fale chung lawng ah si loin cu thawngṭha le sining cu a leng zong ah Khrihfabu nih thanh kha kan ṭuanvo u si. Phundang chim ahcun Khrihfabu hi Pathian nih vawlei ah a thawngṭha kauhnak hnga caah a hmanmi lamkaltu pakhat a si. Kanmah Laimi zong cu missionary an ra kan ti tikah Laimi vialte Khrihfa Khrihfa i kan cannak cu Khrihfabu nih an rak thlahmi hna missionary nih an rak aupimi thawngṭha in kannih zong hi Khrihfa a cangmi kan si. Cu cu vawlei ah vei nih Khrihfabu nih ṭuanvo a lakmi a si. Hmasa bik ah kan Khrihfabu chungah lem cun kan fale mu Jerusalem nan thok hmasa lai ti kha si i i ka khan ka vun tialmi te hi nan vun rel cang lai. Nan Khrihfabu hmuitinh cu Khrih nih a kan serpiak cang. Kanmah tein hmuitinh le vision thar khi kan i tinhmi kha kanmah tein ser hau ti lo. Khrih nih zeidah kan serpiak si, Pathian nih kan zeidah kan serpiak timi kha a theih theih ding lawnglawng kha kannih cu kan rian si. Cu Khrih nih a kan serpiakmi hmuitinh lei ah cun, Pathian nih a kan serpiak ciami hmuitinh lei ah cun kan kal ding kha si. Khrihfabu kan hruai tik le Pathian rian kan ṭuan tikah cu hmuitinh cu zeitik hmanh ah kan philh lo a herh. Kan tuahmi thil vialte nih cu hmuitinh lei ah cun a kan kalpi awk a si ti kha kan chim duh i Baibal cacang te khi ka vun rel ta ning law. Khrih cu a pum a simi Khrihfabu lu kha a si. Khrih cu fater thihnak in thawhter hmasa bik mi kha a si. Thihnak in thawhter a si cu zeizong vialte ah hin pakhatnak a si zungzal nakhnga caah a si ti kha si. Ka hei chim duhmi cu Khrihfabu kan cawlcangh tikah a phunphun kan tuah. Zei bantuk kong kan ceih ah, zei bantuk kong kan ruah, zei kan tuah paoh ah hmuitinh pakhat ah kan tuahmi thil vialte kha a kal dih ding le a luang dih ding an si. Cu hmuitinh lei i a kan hruai lomi thil cu kan tuah lo awk kha si ko. Phundang chim ahcun maw kan ruah la hi hi cu hmuitinh ah kan kalpi lo. Khrihfabu hmuitinh nih a kan pialpi cang lai hi. Hi thil hi cu a si ti lo hi. Khrihfa pa pawl nih kan khanmi, mino nih kan khanmi, kan tuah tawnmi hi kan hmuitinh ha zeihmanh a sign lo tiah kan ruahmi um cun dir i kan hmuitinh a kan kalpimi thil program kha khan ding khi kan si hnga sullam cu. E zaangfahnak tein vun ka adang kha vun ka kah piak ṭhan law. Khi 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 Khrihfabu hruainak tungtlang kha shinpiah ka duh bia si loin zeizong vialte hmuitinh ah kal awk si timi tahchunhnak lak ka duh bia kha a si i Khrihfabu hi kan dirh tikah bikin Khrihfabu ngan deuh cu a tungtlang kha hruai ning kan ngei i cu hruai ning cu Khrih nih a kan serpiakmi hmuitinh ah zeitindah kan kal khawh lai. Hiti hin kan i hruai ah, hiti hin rian kan i cheu ah, hiti hin ṭuanvo kan i pek ah, kan i phawt cio ah hin kan hmuitinh le hin effective deuh in kan kal kho hnga maw ti kha ruah ruah hnu ah hruaitu hna nih bylaw zong kha ṭial, phunghram zong kha suai, mah cun kan kal. A ṭhat lo si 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 ahcun, ṭhat lo si si cun kan ti tikah kan ruah ning in a kan hruai khawh deuh lo, kan kal khawh deuh lo cun zei ruang ah dah mah hi kan kal khawh lo, zei ruang dah mino hi a kal khawh lo, zei ruang Sunday school hi kan ruah ning tluk in a kal khawh lo, zei ruang dah IT le media hi kan ruah ning tluk in a kal khawh lo timi kha tuak in remh a haumi, sersiam a haumi kha sersiam kha. Cucu Khrihfabu kan i hruainak ah biapi taktakmi a si i Khi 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 kan Khrihfabu bylaw i kan ṭial ning i keimah ka lungfian ning chairman ka hngih i kan hun ve kan kan ka tuah sawhmi kha a si i palh zong kan palh kho men. Bupi ngan bik Church Council cun Executive Committee ti EC kan ti lengmang min khin a tanglei ah ministry khi C in khi IT media tiang khi SCB ka timi khi Social Cultural Board ti nunphung le zatlang kan ti lengmang mi kha a tawinak in a sau tuk caah ka ṭial mi si. Ka hei chim duhmi cu khi tangah tahchun ah CEA High School le children ti pawl khin zeitin kan i ṭhithruai hin dah Khrih nih a kan tinhpiakmi hmuitinh ah kan kal khawh lai ti kha kan ruat i minung thluak in kan i tuak sek. A wak lomi tampi um. Pathian nih thlua chuah theng lomi um. Kan ruah lomi chung zong Pathian nih thlua chuah deuhmi thil khi nih khin a huap naisai lo. Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah kan bylaw le kan phunghram nih huap lomi Khrihfabu program a dangdang pastor te nih kan tuahmi tampi a um rih. Zei bantuk kan tuah paoh ah, zei bantuk kan tuah paoh ah kan hmuitinh ah a kal maw kal lo. Khrih lei kar kan hlannak ah san a tlai maw tlai lo ti kha ruah lengmang kan hau kan tuahsermi thil vialte hi. Kan theih tawnmi cu ka theih tawnmi cu Khrihfabu ah thlarau lei cu thlarau lei si ko pastor nih nan ṭuanvo nan la awk si admin cu admin si ko e ti khi um tawn i a ngaingai ti ahcun admin church admin administration kan ti si ahcun thlarau in zeitindah kan ṭhan lai timi kong tuaktan bak hi church administration cu si ko. Ṭhen awk rak ṭha bak lo. Kan ṭhen cu sawh tawn a si. Admin khi hmuitin a kal theng lomi kan lawhter tawn caan caan ahcun mu. Sihmanhsehlaw a ngah lo. Admin bak in khin administration bak in hmuitin a kal hau cang. Zeitin hmanh in Khrihfa ṭhihruainak kan cun thlarau kong bak kha zakhat ah 80, 90, 100% a si tiah kan ti si ahcun cucu kan palh hrimhrim lo. Tangka kong kan tuaktan zongah a zei bantuk kan tuaktan paoh ah kan hmuitinh cu Khrih nih a kan serpiakmi lei ah khan kal lengmang ding khi kan si. Cacun hmuitinh nih a kan hruai ma hruai lo timi Rick Warren nih a ṭial i purpose driven church ti a ti a ṭha ngaite. Kan hnulei Reverend Lal Cung Awi nih cawnpiaknak zongah mah kha a vun hman ngai. Kan hmuitinh nih Khrihfa a hruaimi Khrihfabu hruaitu kan si maw? Hmuitinh nih a hruaimi Khrihfabu kan si maw? Kan si lo cun zei ruangah a phi kawl in hmuitinh Khrih nih a hruaimi Khrihfabu kan si nak lei lam ah khan kan kal a hau ti kha vai ah Rick Warren nih khan a ṭial i a ṭha ngai. Bible bak kha a fok chakchan bakin a ṭialmi si. Amah zong pastor a si. Pathian nih a hman taktakmi pastor pakhat a si i cucu Bible ning zong bak kha a si tikah zei ruang ah dah Laimi tampi hi hmuitinh nih Khrihfabu kan hruai tikah a kan hruai khawh lo? Zei khi dah kan thluak kan lung ah zan kan i tikah hruaitu hna nih pastor kan si ah, Khrihfa upa kan si ah, OB kan si ah, mino upa kan si ah, kan ruah lengmang mi Khrihfabu rian ah kan timi hi zei khi dah an si? A donghnak kan va tuah lo khi kan va tuah tuah lo cum siseh, kan ruahnak tal khin ta hmuitinh khi kan ruat chih lengmang maw ti kha vai ah Khrihfabu hruaitu rianṭuantu vialte nih kan i hal a herh. Zeicah tiah Jesuh Khrih nih a kan tinhpiakmi hmuitinh nganh sual kha a fawi tuk. I keimah ka hmuh khawh tawk ah hmaizerh zerh nolh ah kan i ruah ṭhan i cucu ka donghnak si le caan zong sau deuh in ka hman te lai i nihin cu caan saupi hman awk ṭhat lo caah Laimi Khrihfabu kan i hruainak ah dang ka thei lo. Kum hra Khrihfabu chungah full time in kum cang i kum hra fai kan i hruainak ah hmuitinh lei ah kan focus hi hmuitinh lei ah a kal tawn lonak a ruang cu finance and property timi tangka hmannak le thilri biakinn motor kan ngeihmi thilri tampi cu mu hi hrawnghrang ah khin zei kan ti lai kan ruahnak kan thluak hi tam tuk ve kai cu herh tuk mi cu si ve ko eh sim hmanh selaw kha khan kan i tap tawn rua pastor te tel chin tampi hi kan si rua tiah ka ruat cu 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 nan ruah cio theo lai tiah ka zumh. Zei ruang ah dah hmuitinh nih kan hruai khawh lo a ruang kei nih ka rak kawl lai, nan mah zong nih rak ruat ve ko law hmai zerh zerh nol ah cu kong cu kan i ceih ṭhan kan i ruah ṭhan te hna lai. Donghnak ah Korin kuat khat a ngan hlei khat ah sorry a ngan hlei hnih a hme 28 in ka hun rel lai. Khrih lei kan ṭhancho khawhnak dingah tungtlangpi kan ser i kanmah le pahrang cio ah annih hi khuizei zawn dah hman a ṭhat annih hi annih tiah rian kan i phaw kanmah le kan pahrang cio zawn ah khan kan kal i cucu Bible chungah fiang tein kan hmuhmi si. Cucu Korin kuat khat a ngan 12 A hme 28 in ka hun rel lai. Cu bantukin Khrihfabu chungah hin Pathian nih mi cu an umnak ding cio ah khan a chiah hna. A hmasa bik ah lamkaltu, a pahnihnak ah profet pawl, a pathumnak ah cawnpiaktu pawl, cun cu hna a hnuzultu ah khuaruahhar a tuahtu pawl, cun cu hna a hun changtu ah damter khawhnak pek a simi pawl, asiloah mi bawmh khawhnak pek a simi pawl, asiloah mi hruai khawhnak pek a simi pawl, asiloah holh theih loin holh khawhnak pek a simi pawl an dihlak in lamkaltu lawnglawng an si dih lo, profet lawnglawng an si dih lo, cawnpiaktu lawnglawng an si dih lo. A tang arang maka chung vialte kha cu kong cu a si. Tuzing ka i ka chim duhmi cu kan tuahmi thil vialte, kan ruahmi thil vialte, kan khanmi thil vialte hi Khrih nih a kan serpiak ciami hmuitinh ah a kal ding kan si. Cu hmuitinh ah a kan kal a kan hruai lomi tuahsernak pawl cu Khrihfabu nih hin kan tuah lo ah a ṭha deuh. Cun kan tuah ciami hmanh hi effective a si maw si lo? Hi nakin zeidah kan tuah khawhmi um? Thlarau in kan ṭhancho khawhnak dingah, thinlung in kan ṭhancho khawhnak dingah, taksa in kan ṭhancho khawhnak dingah ti kha ruah i cu hmuitinh cu zeitik hmanh ah philh loin Khrihfabu hi hruai ding le a rian ṭuan ding a si timi te kha vai tuzing ka caan ah hrawmh ko nin duh mi si. Bible study nan i ruah mi phun a lawh deuh lo sual si cun rak ngai thiam u. Mai zek zek no la zei ruang ah dah hmuitinh ah kan kal khawh tawn lo timi kan ruah ṭhan tin halai ka lawm. Kan zapi dir kho vial dir hna usih law Pathian thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Ram hlatpi ah Pathian bia lomi tampi thlarau ral cawk lo khan kar lan lai. Hodah kal lai, thawngnak thawngtha chim awkah. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Nan ni lawm hna maw? Kalaymyo ah missionary pa, Mirang pa, Khrihfabu pakhat ah a va phan an ti i cu hna cun a zo hna i a rak i pummi hna kha a timi hna a ti hna an timi cu Nannih Khrihfabu hna hi kan zo lengmang hna i US ram i ruak a hummi nakin nan hmai chia deuh an ti hna an ti. Cucaah cun ruat u law nan mithmai hi ṭha tein kan remh deuh hna hau, kan remh deuh hna hau. Ruak hummi hna nakin kan mithmai chia deuh zong kha a zo chia taktak. Cucaah cun kan umnak hmun hi lunglawmnak, hnangamnak, i nuamnak hmun a si. Bawi min thangṭhat ko seh. Cucaah cun hmailei zong kan pum tikah ruak hummi hna mithmai kan lo ding kha kan lo lo ding kha a biapi ngaingai. Kannih cu ruahchannak nganpi a neimi kan si timi zong kha kan thinlung chung te ah vun chia pah usih law. Mission kong chim ding hi atu kum cu zei kan ti lai ka hawile nih ah mission kanmah mission Sunday pe si cu mission kong chim a si zongah minute 15 can na la kho ko an ka ti i maka cu ka lawm ngai i mission kan nih mission kan ṭuannak hi Salingci le an khua ah a si i tutan tukum hi kan hlawh a tling ngaingai tiah kan i ruah i kan i lawm taktak. Cucu Salingci hi pehtlaihnak catluk cun kan nei tuk kho lo. Phone line a ṭha lo ruangah le thawngpang a chiat ruangah ti cu ruangah cu Salingci hi atu tiang ah pehtlaihnak a ṭha tuk lo kan ti lai. I khattelei in an khua hi hika hmun kan senior kan pastor pa i a rak dir a rak umnak hmasatnak kha si i damti kan um ahcun ni 20 ah December thla chung ah hin kum 25 a tlinnak mission kum 25 kan tlinnak kan tuah lai e timi zong kha thawng an kan thanh i kan chawn mi hna chungah long a um taktak mi cu zumlotu hna Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu a si tiah a cohlangmi hna hi tukum chungah anmah nih lo zein ti lai ti cio deuh cun a si rih lo. Damti kan um ahcun kum thar lei ah khin cun update ka special an van tuah te lai i cunak in a tam deuh te lai. Atu ah min cazin ah kan hmuh khawhmi hna hi 61 zumlotu hna chungin tipil ingmi hna Jesuh Khrist cu ka Bawipa le ka khamtu a si tiah Khrih a cohlang cangmi hna an si tiah thawng kan theih. Kan kut beng ta hna usih. Tukum i 61 an khua i zumlotu hna an tlaih khawhmi hna kha lawm um taktak. Kha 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 kan member dihlak nih nan nei chunmi fangkhat hnih chuah cio in nan rak pekmi kha a si timi kha hika hmun ah lunglawmnak kan i lawm tuk hringhran timi zong kha vun chim ta kan duh i nanmah zong nan i lawm tuk lai tiah zumhnak kan ngei. Kan hlawh a tling taktak ti zong ah kan i ruah. Cucaah cun annih nih request an tuah rihmi cu damte kan um ahcun December thla Christmas tuah ding hi hika hmun ah hin kan rianṭuannak ṭha ngaingai a kuat pakhat a si an ti. Cucaah cun Khrihfabu member chung in Christmas tuahpiak khotu ding nan thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan si ahcun Salingci siseh, an khua ah siseh, Kawlram in cun ting thum li te hrawng lawng kha a dih ding kha a si. Cucaah kanmah US tangka in cun zahnih fai ti zahnih le 50 hrawng kha Christmas pakhat an tuah khawh. Khat chungah khan biatak tein thawngṭha bia kan phuang i ka khan thlarau tleinak caan ṭha Pathian nih a kan serpiakmi a si tiah kan i ruah i tu hi kan i ngaih ngaingai an ti. Cucaah cun cu ahcun Pathian sinah zei ti lai ka si a herh ko thla ka cam i ka nunnak a ra ko timi hna kan um sual ahcun cu hna hmun hnih ahcun khakha kha an khua si selaw myone myone pakhat si i a khua lawng te cun 13 hrawng an um. Cun a khua pahnih pathum hna ah khan khua khat hna ah khan tuahpiak ding a khua hmunhma kha tam ngaingai. Pakhat lawng khan a daih zong kha si lo i cucaah cun aho paoh kha kan neihchia kan chawva kha kan ti khawh cawk cio in timhtuahnak thlacam tenak hi nei hna usih law nan ti lai zumlotu na tlaih ve ko lai ka tlaih ve ko lai timi hi nunnak a um ngaingai i anmah zong nih request an kan tuahmi a si. Cucaah cun khate kha nan nunnak ah vun i ser chin hau usih law timi te zong kha hika hmun in mission kong lei in van chim ta kan duh. Cun tukum hi damte kan um ahcun thong hnih kum 22 cun kan nih hi 12 kan si i Pathian nih a rem a ti ahcun micheu cu an um peng te lai, micheu cu kan kan i ṭhen cio te hna lai i tukum hi kan ni cu kan donghnak si ko cang timi te kha van, van, van chim ta kan duh i tukum chung vialte kum hnih chung kan rianṭuannak ah hin kan i lawm ngaingai. Khrihfa upa nih kan pale nih si hna seh, hika hmun in member lei in si hna seh, nan kan dirpi, nan kan ṭanpi, nan hmai in siseh, nan hmur nan ka in siseh, thazaang nan kan pek, nan chaw nan va in siseh, nihin mission kan kal kho a kal kho hi Khrihfabu ai aw in a kal kho hi kanmah member ruang ah si ko timi zong kha nan cungah lunglawmnak chim kan van duh rih. I khattelei kap in kan si a herh ngaimi pakhat um ve. Cucu cu theihzia kha van ka thiam piak te u law kum hnih chung hi inn kip ah kan rak lut i mi cheukhat inn le lo hna ahcun ruah ziar ka thiam piak u law aa si lio mi ah nan si lio lengmang lio hna ah kan rak lut. Ngaihchia ngaingai cheukhat cu beer hna le zu hna he kan rak i fu hna. Mi cheukhat cu khi an inn kan lo ah khan a fa ma te um a nu ma te um a pa ma te um khatik bak tuk kan hmu hna i khakha liu can hna kan cu kan ngaihchia ngai ngai, kan ngaihchia ngai ngai. A ruang kan zoh ahcun nan nunnak ah Pathian biatak um lo timi kha, nan chungkhar ah Pathian biatak um lo timi kha a fiang. Ka tiang kha kan rak chuak i thlacam caan hna kan van cah hna i mi cheukhat cu nangmah nangmah na ti hna i kha zong ah khan kanmah rianṭuantu lei in kan ngaih kan lung a fak ko timi zong kha van chim ta kan duh i a zei paoh si ah hika hmun ah hin toite in mission i missionary i amaru bik cu zeidah a si tiah cun Pathian dawtnak kha thei i Pathian dawtnak kha nunnak ah um i cu nunnak nih cun kan nun lam thluang kha lam a kan hruai ding kha mission i amaru kha a si. I Johan par hlei 12 46 ah kan hmumi zeitindah ti tiah cun Jesuh Khrih nih vawlei cung i ceunak in ka rat hnawh chan cu a ti. Vawlei cung muinak ah hin ceunak a cang ding ah ka rat raknak a si e tiah a ti. Cucaah cun nihin ah hin a ramdang lei ah cun mission cu kan ṭuan nain kanmah le kan chungkhar kha kan ṭuan ṭuan kan philh tawn rua tiah kan nunnak a um ngaingai. Cucaah cun hihi hi a biapi ngaingai. I Thessalon 4:18 ah khan kan hmuhmi cu cucu cu zeidah a si tiah cun hi bia hin nan tha i nuamter hna u law tiah Paul nih Thessalon khuami hna ca a kuatmi hna kan hmuh. Cucu cu zeidah tha i nuamter ding bia cu zei bia dah si hnga? Ruat hmanh u sih. Zei bia dah si hnga cu bia cu kan ti ahcun tha i nuamter ding hi na nunnak ah mi cheukhat cu kan hlawh a tling caah inn ṭha lo ṭha kan neih caah kan fale degree bawi an lak caah na thinlung ah na nunnak a tha naa nuam men lai. Asinain mah kan Bawipa Pathian bia ah a si lo. Pathian bia a timi cu hi bia hin nan tha i nuamter u tiah a timi cu a rau hlan ah zumtu vialte hna hi hlormi a phan te lai. Kha hlawt ni a phan ti tikah khan nangmah le keimah kha timcia tein kan um ko ahcun kha hlawt ni a rat lai ni kha timcia tein a hngak komi hna caah khan lunglawm tein hi thong hi rak thei u law hi bia hi rak thei u law rak cohlang u law nan thinlung rak i nuam te u tiah Paul nih Thessalon khuami hna ca kuatmi hna kan hmu hna. Bawi min thangṭhat ko seh. Yak hika mun lak te kan duh ngaimi cu zeidah si ti ahcun hika hmun ah hin a ro hlan ah thaizing ah maw si kho kiptu zong ah si kho aho hmanh nih kan chim kho lo. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu muko aw thawng he a rak ṭum te tikah hika Khrihfabu vialte hi zumtu vialte hi a kan lak te lai i Cu a kan lak te tikah cun na nupi le na vapa kha ngantak a si sual ahcun ngaihchia ngaingai ding kha si. Cucaah cun thong hi bia thong hi nan thah i nuamter u timi chungah khan nangmah na chungkhar nan tling te hnga maw kan chungkhar kan tling te hnga maw timi zong kha hika hmun ah hin tawitein von fial ta kan duh hna i a zei paoh si ah nihin hi chan la ro hlan ah a ro hlan ah hei ti ko usih law thiang lo met zumtu na hlawt ding hi timcia si dih cang. Cucu cu a kan hlawt te tikah cun mit ṭhek kar ah khan hi taksa pum hi thlarau pum in kan ṭhen dih lai kan thleng lai i cu tikah cun van ah hlawt in kan um te lai. Cucu cu a tak a si. Thaizing ah maw kiptu ah maw zeitin dik si zeitik ah dah si ti ahohmanh kan thei kho lo. Cucaah timcia tein kan um a hau. Khrihfa ka si ve ti i kha thiang lor chung i ngan tak te ding na si ahcun kha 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 pawi taktak mi a tak le a ṭuh kha kha tikah khan kan na lang te lai. Cucu cu thaizing zong a si kho kiptu zong zeitik can poah a si kho. Cu tikah nihin hi a sawsawh in kan nun awk a si ti lo. I missionary i amaru cu kha lunglawmnak chungah khan luh ding i kha lunglawmnak chung i pan ding kha kan Bawipa nih a kan timhpiakmi a kan duhpiakmi cu a si. Cucaah cun Baibal ah a cang cu ka thei lo nain ka hmumi cu theipi kung cu a ṭha ngaingai kan Bawipa Jesuh Khrih in a va fuh pan tikah zeitin dah ti a paw a ṭam i a va fuh pan tikah kha a thei kha ei dingah Bawipa Jesuh Khrih nih a ruah ṭhan. I a va fuh pan tikah a tang a va phan tikah thei pakhat hmanh a hmu lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu theikung cu zeitik hmanh ah na thei tlai ti hlah seh tiah a ti. I ka chim duh ngaimi cu hika hmun ah hin kan sutkhet he kan necktie he angki dawhdawh he kan ra i a sia cu minung pakhat nih ka nu ka pa zeiti lai khi ka nunnak nih thlarau ti a hal tuk ee Pathian bia theih ka duh tuk in ti hna selaw zei bia na chim hna lai kan mui cu ai daw ngaingai kan thei kan silo kan thei silo kan hna kan kung cu a ṭha ngaingai mi kan lo nain kan chungah biatak um lo sual ahcun kha kha ṭihnung taktak cu an si nangmah lawng si loin na tang i aa dawr dingmi hna cu na hrawh dih hna kan hrawh dih hna. Cucaah cun daithlang awk kan ṭha ti lo. Tu hi boruak hi kan zoh tikah vawlei khua caan hi ti lai daithlang lei deuh kha kan panh cang. Thawngpang a ṭhami kan theih ti hna lo cun vawlei chawva lei in tu hi kan hlawh a tling lio a si. Cucaah cun ti lai nihin hi kan nunnak hi ṭha tein ruat hna u sih law nihin zeidah ka si thianglawr nihin ah hlawt zumtu hna he kan hlawr hna sih law keimah hi kai tel taktak hnga maw kai tel hnga maw tiah na nunnak a ṭha tein van ruat law ai ter dingmi hna nunnak cu zeitluk in dah lunglawm awk taktak ding kha va si. Kei cu kai lawm tuk. Hi caan ka ruah paoh ah hin company hna ka rianṭuannak ah hin aw hi atu caan hna thianglawr hi rak si selaw tiah ka nunnak hi ka ti lai ka khi sanu ka thah tawn. Cucaah cun nangmah zong hi thianglawr ti hi a ṭihmi man a si maw, a ngammi man a si, ai lawm ding man a si maw, aa ready cangmi man a si timi kha na nunnak na rian ṭuan pah in hi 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 a si ding hrimhrim si. Pathian bia a si. Pathian bia cu zeitik hmanh ah a tlawh ti lai a cang dih a hmaan dihmi kha si. Cucaah cun na nunnak ah hi bia hin ṭha tein vun i ruat law thianglo naa tel lo ding si ahcun hika hmun ah hin ho kan Khrihfabu ah kan kan pastor te si hna seh, hika hmun ah hin Khrihfabu aw hi hi cu ka nunnak ah Pathian bia an thazaang a ka pek khawh ṭheo lai na timi hna ka hin som le chim khawh tampi kan Khrihfabu an um ko. Cucu cu a biapi tuk hringhran timi tein a bia ka dongter. Kan zate ca Pathian thluachuah kan pek piak ko seh. Hla kan rem dingmi hi Pu Ni Ceu Thang Ni Sui pa nih a kan phuahpiakmi a si i ṭha tein rak kan ngaipiak te u tiah kan sawm duh hna. Ni Sui pa dan thei lo sual ah hi hi salai hi. Bawipa ram ca ṭuan chin usih, kan mi. Kan zapi tein bia hna usih law kan ngei vialte pe hna ning law ti sa hna usih. Ka ngei vialte pe hna ning law laksawng a tam tuk bal lai lo. Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dona i a khami ka Pathian, na min thangṭha si ko seh. Nihin Bawipa, na fale zong nihi nikhua chianak chung zongah Bawipa nangmah nih lang na kan hruai i nihi na tlang thiang chungah Bawipa na kan hruai ṭhan caah Bawipa na min thangṭha si ko seh. Bawipa na ṭha tu hringhrang, Bawipa na ṭha tu hringhrang. Do a tla lomi Jesuh na kan daw i ve ngei a tla lomi Jesuh. Na ve ngeinak chungah Bawipa na kan hruai ṭhan caah Bawipa na min thangṭha seh. Ka pa, vawlei ah hi nifati Bawipa thluachuah na kan pemi, damnak na kan hmuhtermi, Bawipa rianṭuan khon ah Bawipa na kan pemi cungah Jesuh na min thangṭha si ko seh. Cu chungah Bawipa nihin Bawipa thluachuah na kan pek ciami chawlava Bawipa na hmai ah na tlang thiang ni a Bawipa na hmai ah Bawipa kan ra pu ṭhan. Bawipa thawhlawm siseh, ka pa nihin misen caah zong siseh, nihin Bawipa CD ca zong ah siseh, a dangdang Bawipa na hmai ah lawn na ca Bawipa pechantu vialte nunnak chungah na Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih thluachuah pe ching hna law Bawipa rianṭuan kohona chungah Bawipa nangmah nih thluachuah pe ching ko hna tiah na sinah thla kan cam. Ka pa cu lawng si lo Bawipa, a pe kho lomi tampi kan um. Jesuh nangmah nih Bawipa, dawtdawtnak Bawipa thei in Bawipa, a pe chingmi, a pe khomi Bawipa thinglung kan ngei khawh nakhnga pakhat cio kan nunnak chungah Bawipa nangmah nih rian ra ṭuan ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, na ṭha tu hringhran. Nihin Bawipa, thluachuah na pemi, na kan pemi a pe kho lomi, chungte zong a Bawipa pe kho na Bawipa thluachuah na kan pemi, a sunglawi tu hringhran na min thangṭha si ko seh. Ka pa na rang ca la Bawipa, mui na chungah Bawipa, na rang ko te na ding ca Bawipa, pechantu vialte Bawipa, Jesuh nangmah nih Bawipa thluachuah pe chin ko tiah na sinah thla kan cam. Ka pa na ṭha tu hringhran. Na duh bantuk i Bawipa na hmai ah kan tling lo bu zong ah Bawipa, na na ka na kan ten Bawipa lang na kan hruai. Cu chung te ah Bawipa, a pe kho lomi tampi chung zongah ka pa pe duh na thinlung Bawipa nangmah nih rian ṭuan ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Ka pa na ṭha tu hringhran. Bawipa na ṭha tu hringhran. Ka pa tasa thinglung thlarau damnak na kan pemi chung te ah thluachuah na kan pemi kan chaw kam va zong kan chaw kan pemi chungte zong le Bawipa na hmai tlang thiang ah kan ra pumi vialte zong nih nangmah thangṭhat caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan nunnak kan zeizong kan chawk kan vialte zong thiang thlarau nangmah nih Bawipa he na tining thluachuah rak kan pe pia hrang ko tiah khamtu Nazareth Jesuh na min thla ka cang ka Pa Pathian nung. Amen. ZBC run in dawt hlam in dawtmi u le nau Bawi Khrih ralkap CCO ral lai an tlung cang. Cinkhua thawn le bual cung vung khan kham le ngai za siam. Niang lawm kim le hawi lan ka khai bel an bau cang. Lungsia her in an liam, lo ma ban kal takin cross tang an biakam bang Bawipa ca lu an pe hodah zam lai Bawi Khrih caah pumpek in dawtmi hna kan ne kan zul lai. Maw kan ciamnak pal le ua le matupi thantlang dawtmi bual cung vung khan kham le ngai siam liamnak vun cul zawn ah rei thlan mual cu me buar kai di cang. Siseh zumtu thin le lung ah thil bang tlau kho lo. Lungsia her in an liam, lo ma ban kal takin cross tang an biakam bang Bawipa ca lu an pek hodah zam lai Bawipa i fialmi rian si dawtmi hna kan ne kan zul lai. Sian lo hoi dawt vung khan kham le hoi lan yang lawm kim Kap cin khai hna lu phumnak nelrawn fing le tlang kam pa let le pa le wa le rak khan bawm buken Bawipa nih a her ahcun kan lu phumnak a si. Lungsia he nan lia lo ma ban kal takin cross tang an biakam bang Bawipa ca lu an pe hodah zam lai Bawipa i fialmi rian hi dawtmi hna kan ne kan zul lai dawtmi hna kan ne kan zul lai. Baibal kan i hrawm dingah Rom 14 sala i pakhat in 23 tiang kan rel hna lai. Kan hmuh sia cu kan zapi te dir bu te hun ka te rel ṭi hna usih. Hoi va sawi hlah. Zumnak lei in thazaang a dermi kha na bu chungah ra cohlang ko hna u. An pumpak ruahnak kha ra el len hna hlah u. Mi pakhatkhat cu a zumhnak nih zei ei paoh a awn ko. Sihmanhsehlaw zumhnak a dermi nih cun an hrinso lawng kha a ei. Zeipaoh a eimi nih khan cu bantukin a ei ve lomi kha a zawmtai awk a si lo. Cun zeipaoh a eimi kha an hringso lawng a eimi nih an soi awk a si lo. Zeicahtiah Pathian nih cun a cohlang veve ko hna cu ta. Midang sal biaceihtu dingah nangmah cu ahodah na si? A tuah kho le tuah kho lo cu a bawipa nih pei a khiah ko lai cu. Cun a tuah zong a tuah kho ko lai. Zeicahtiah Bawipa nih cun tlamtling lakin a tuahter ko ko. Mi pakhat nih ni pakhat cu ni dang nakin a biapi deuh tiah a ruah. Cun a dang pakhat nih ni cu an i khat cio ko tiah a ruah ve. An ni le an hmuhning cio in fiang tein an ruah awk a si ko. Ni pakhat cu sungkhun in a ruat i khan cuti i a ruah cu Bawipa upatnak in a ruah caah a si. Zeipaoh a eimi nih khan cuti i a ei cu Bawipa upatnak in a si ve ko. Zeicahtiah a eimi rawl caah khan Pathian pek aa lawm cu. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo. Ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thi ahcun Bawipa caah kan thi. Zeicah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Zeicahtiah Khrih a thi i a thawh ṭhan cu a nungmi he a thimi he a bawi a si awk a si. A si ahcun nannih an hringso lawng a eimi nih zeicahdah nan unau hna cu nan va soi kun hna? Cun nannih an hringso ei lo pawl zong nih zeicahdah nan unau cu nan cawntai hna? Kan dihlak in Pathian hmaiah biaceih awkah kan chuak cio ko lai. Zeicahtiah Cathiang nih kan nun bang i mi vialte nih ka hmaiah an khut an bil lai i mi vialte nih keimah cu Pathian a si an ka ti lai, tiah Bawipa nih a ti. A ti bang khan a si lai. Cucaah kan dihlak in Pathian hmai cio a herh lai. Na hawi hna rilter hlah. Cucaah pakhat le pakhat i suai lengmang kha ngol u sih. Na unau tlukrilternak le sualnak chung i tlakter ding caah zeihmanh tuah lo ding kha i zuam u. Bawipa Jesuh he kan i pehtlaihnak nih fiang tein kan hngalhmi cu hihi a si. Zei thil hmanh ah anmah tein a thurhnawmmi an si lo. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih thil pakhatkhat cu a thurhnawm i a ruah ahcun cu thil cu a caah cun a thurhnawn ah ai cang kho ko. Zeilo a ei ruangah a unau kha a lung a fahter ahcun cun a tuahmi cu dawtnak chung i a chuakmi tuahnak a si ti lo. Na eimi rawl cu Khrih nih a hnawmmi cangter hlah. Na ca i a ṭhami thil kha congoihnak phortu ah cangter hlah. Zeicahtiah Pathian Pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu khi a si deuh. Cu bantukin Khrih rian a ṭuanmi paoh cu Pathian nih a lawmh hna i minung nih an thangṭhat hna. Cucaah daihnak a chuahtertu thil le pakhat le pakhat thazaang i peknak bawmtu thil kha tin awk a si. Rawl ruang menmen ah Pathian thil tuahmi kha hraw hlah u. Rawl vialte hi ei awk an si dih ko lai. Sihmanhsehlaw midang kha sualnak chungah a tluktertu rawl ei cu zei rawl a si hmanh ah sual an si. Zeicah sa ei cu sum te nan unau a tlukritter a si ding tuah i sum a hmai i thil a si. Cu kong ah cun nannih nih nan ruahning tein va ruat ko. Pathian le nangmah lawnglawng nih va hngal ko u. Tuah awk a si ti i a ruahmi thil a tuah tikah lung nih sual a phawt lomi cu lunglawmmi an si. Sihmanhsehlaw a eimi kha a ei tikah lungawṭawm i a ummi cu Pathian nih sual a phawt. Zeicahtiah a tuahmi cu zumhnak thawng i a si lo. Cu thil paohpaoh zumhnak thawng i tuah a si lomi cu sual an si. Bawipa nih Cathiang thluachuah pe ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan palhmi le kan thiam tuk lomi um a si ahcun ruahzia kan thiam u law nan lung chung tein thlacam bu tein kan sakpi u timi kha sawm kan duh hna. Jerusalem leng rual keimah ca ṭap hlah u. Nanmah le innchungkhar caah mitthli tla in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti. Chungkhar tling in nan dam cio maw? Chan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi khamnak ni a si. Sui le ngun cu kan kawl kan kawl bang in kan hmu. Fanu le fapa kawl kan thil. Chaw le va cu him ten kuang chungah kan khum hna. Fale bel cu kan thlau dih hna. Chan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi khamnak ni a si. Ni dong ni ah van ku ka do ah Jesuh nih na fanu le fapa hna te a kan har tikah nang zeitindah na leh lai? An thisen man har kan si lai. Chan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah. Nan voi or lei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi thamnak ni a si. Noah le a chungkhar nunnak lawng ah an tling. Jesuh chung ah nan tling ve maw? Hawi le kom cu chung tling banzai an rel tikah nan chungkhar nan tling ve hnga maw? Chan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi khamnak ni a si. Chan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi khamnak ni a si. Bawipa nih chan a kan pek piak ko seh. Hallelujah Pathian a hmasa bik ah Bawipa na hmaika hin mi tlamtling lo Bawipa a chambau tukmi Bawipa Khrihfabu le Bawipa miphun le ram le Bawipa Pathian mi sen caah thla ka cam lai tikah Bawipa na hmaika ah hin Bawipa ka tlamtlin lo na hi kai hmu tikah hin Bawipa Bawipa ka Pathian nung aw ka tlamtlin lo nak vialte hi rak ka ngaithiam law Bawipa kan aunak aw tu hi Bawipa rak ka ngai piak law Bawipa tuni caan ah hin Bawipa na fanu nih Bawipa kan nawlnak hi Bawipa run ka theih piak ko tiah zangfah kan nawl a lianngan tukmi ka Pathian ka Bawipa tuni ka Pathian Bawipa Mission Sunday kan hmannak zongah ka Pathian Bawipa na fale Bawipa ka Pathian Bawipa mi sin rian cu kan ṭuan kan ti ko na tein Bawipa chungkhar ah hin le Bawipa kan thinlung kan ruahnak ah hin a zawmi minung tampi hi kan um e Bawipa ka Pathian kan thinlung le kan ruahnak hi kan check cio la ka Pathian Bawipa zeidah ka Pathian Bawipa kan law cio ka Pathian Bawipa Nihin ni caan ah Bawipa kanmah le chungkhar caah hin Bawipa ṭap u silaw kan Khrihfabu caah hin siseh Bawipa kan thinlung le kan ruahnak hi Bawipa nangmah nih na cohlan hmasat i Bawipa cu hnu ah cun ka Pathian Bawipa kan thinlung kan ruahnak kan thlacamnak le Bawipa kan chaw kan vah zong in na rian a ṭuan i Bawipa na ram a kautermi kan si chinchin khawh nakhnga ding ca zongah ka Pa na sinah thla ka cam. Bawipa Kawlram lei mission rian a ṭuan i Bawipa pumpak in Bawipa a kalmi zong si hna seh ka Pathian chaw le va zong i Bawipa na rian a ṭuanmi vialte hna zong si hna seh nangmah nih na thiang thlarau in umpi hna law ka Pa nangmah nih thuam chin hna law ka Pathian nangmah nih Hallelujah ka Pathian Bawipa na rian an ṭuannak ah hmang chin chin ko hna tiah ka Pa zangfah kan nawl le ka Pa an ca na sinah thla ka cam e Hallelujah ka Pa hi tluk thawngpang ṭhalo le ka Pa ngaihchiat. ngaihchiatnak le lungrethei lak zongah ka Pathian Bawipa na rian din lo tein na ṭuanmi vialte hna zong ka Pathian Bawipa nangmah nih himnak le damnak pe hna law ral lakah ka Pathian Bawipa na rian an ṭuannak zongah Hallelujah ka Pathian Bawipa nangmah nih hmang chinchin hna law kilveng ko hna tiah ka Pa na sinah thla kan cam. Atu lio caan ah hin i din awk kan si lo e atu lio caan ah hin e zeitluk in dah rian ṭuan hi kan herh timi kha biapi chinchin i Bawipa an thei. Cuticun Bawipa na ram a kauter chin khotu an si khawh nakhnga ding ca nangmah nih hmang hna law umpi chin ko hna. Hika Khrihfabu zong ka Pathian Bawipa thinlung ruahnak zong in siseh ka Pathian Bawipa hmur lakah zong in siseh Bawipa chawlova zong in siseh ka Pathian Bawipa na rian a ṭuanmi kan nih Khrihfabu vialte hna ca zongah ka Pa na sinah thla ka cam e. Maw ka Pathian Bawipa kan chaw kan va zong in siseh kan thinlung kan ruahnak in na rian kan ṭuannak ah hin Bawipa kan chan zong in siseh nangmah nih na sunparnak ding ca hin Bawipa kan hman piak chin chin law ka Pathian na sunparnak ding ca i pumpak pakhat cio ka Pa chungkhar cio hi kan hmang chin law kan thuam chin ko tiah ka Pa zangfah kan nawl e. Ka Pathian department kip i rianṭuantu vialte zong sinah seh ka Pa a bik in Sunday school sia siama le pastor le vialte hmur lakah hi Bawipa nangmah nih hmang chinchin law ka Pa nitin an umnak ah le ka Pa an ṭuannak le ka Bawipa ka Pathian an ihnak zongah siseh ka Pathian Bawipa na bia ruah hna law ka Pathian Khrihfabu nih zeidah kan herh i minung pumpak pakhat cio nih zeidah Bawipa kan herh i Bawipa kan nunnak in zeidah a bau cio na kan thei dih. Kan fale kan nau hna zong ka Pathian Bawipa nangmah zumhnak ah hin Bawipa zeitluk in an ṭhan hi a biapit timi kha Bawipa nangmah nih na kan thei dihmi a si caah maw ka Pathian ka Bawipa an hmurka le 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 dang ah hin Bawipa nangmah nih na bia chia law nitin te an umnak ah Bawipa nangmah nih na bia ruah hna law cuticun Khrihfabu nih ka Pa kan herhmi kha ka Pathian nangmah nih kan thlah piak ko tiah kan nawl e. Ka Pathian ka Bawipa Kawlram ca zongah ka Pa nihin ni caan ah na sinah thla kan cam. Chin miphun vialte hna ca zongah ka Pa na sinah thla kan cam. Bawipa tuni caan ah hin bochan ding hnga tlutzat zong in kan i bochan kho lo. Zum hnga ding tlutzat zong i Bawipa kan in zum kho lo e. Bawipa kan ngaithiam law. Maw ka Pathian Bawipa kan thinlung kan ruahnak ah hin Bawipa nangmah nih na kan hmuh dih i Bawipa na kan thei dihmi a si ko caah ka Pathian Bawipa kan kheh khawh lomi ka Pathian Bawipa kanmah nih ka Pathian Bawipa ka Pathian kan hngal khawh lomi vialte zong hngal khawhnak kan pe law thei khawhnak kan pe law ka Pa kan khuai kho lomi vialte kan khuai piak law kan ong kho lomi vialte kan thinlung kan ruahnak hi kan on piak law ka Pa kan thinlung le kan ruahnak ah nangmah tu nih hmunhma la law maw ka Pathian ka Bawipa teinak a ngeitu nangmah na si zia kha Lai miphun vialte nih Bawipa kan hngalh chinchin i nangmah lawnglawng ah khan Bawipa kan thinlung kan ruahnak le kan sining dihlak vialte kha kan chia i ka Pa cu ticun Hallelujah ka Pathian nangmah an bochanmi miphun na dawtmi miphun kan si khawh nakhnga ding caah hin kan hmu kan tonmi in hin Bawipa nangmah nih kan cawnpiak law lam kan hruai ko sawh tiah ka Pa na sinah thla ka cam. Hallelujah ka Pathian ka Bawipa US ram ca zongah hin ka Pa na sinah thla kan cam. Na kan dawt i ka Pathian Bawipa hi ka ah hin ka Pathian Bawipa na vel in na kan cawi i na kan chia i ka Pa kan ca a herhmi tirawl zong in siseh a zei lei paoh chambau lo i ka Pathian Bawipa nangmah nih na kan pek i na kan cawmmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk e Bawipa kan i lawm tuk. Na thluachuah a rel zia kan thiam lomi vialte zong hi kan ngaithiam law Bawipa thluachuah kan petu nangmah tu ah hin kan i lawm i a thluachuah lawnglawng kha si loin nangmah lawnglawng kha Bawipa a kan petu le a kan cuaitu na si zia kha kan i fiang i Bawipa cu ticun nangmah lawnglawng kha kan in bochan i nangmah lawnglawng ah thinlung a chiami kan si khawh nakhnga ding ca zongah hi na Thiang Thlarau lila in nangmah nih kan cawnpiak law ka Pa nangmah nih lam kan hruai ko tiah ka Pa na sinah thla ka cam. Ka pa tuni caan ah biakinn ah ka pa a rak ra kho lo i inn in ka pa online in siseh ka Pathian dam lo ruangah sizung ummi vialte hna ca zongah siseh ngaihchia lungrethei khuaruahhar vansan i ummi vialte hna ca zongah hallelujah ka pa an umnak ah kip cio ah nangmah nih kilven hna law na thiang thlarau i bia ruah hna law nangmah tu nih ka Pathian Bawipa zangfah ko hna tiah ka pa na sinah thla kan cam. Tuni hika na biakinn thiang ah a rak ra khomi vialte. vialte zong hi ka Pathian Bawipa kan hmumi le kan theimi nih hin nangmah lei ah ka Pathian Bawipa ṭhawnnak a kan pek i zumhfehnak a kan pek i nangmah an bochan i Bawipa nangmah sunparnak a langhtertu fanu fapa kan si khawh dih cio nakhnga ding ca zongah na Thiang Thlarau in kan umpi le kan kilveng ko. A tang rimi kan chan chung zongah ka Pa nangmah nih kan telpi ko. Na fapa nih a chim laimi bia zong hi nangmah nih ka Pathian Bawipa pumpak pakhat cio kan caah nangmah le ṭhawnnak a kan pe i zumhfehnak a ka pe a kan pek i lawmnak a kan petu si khawh a si khawh nakhnga ding ca zongah na fapa hmur laka le le dang zong nangmah nih hmang law nangmah nih thuam chin ko. Kan i lawm tuk. Kan nunnak, kan chan, kan zeizong vialte na kut ah kan in chanh. Nangmah sunparnak ding caah si cio dih ko hna usih. Na Thiang Thlarau ṭhawnnak i kan kilveng law kan umpi cio ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min in lawmnak he thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Sa u. Hallelujah. Tuchun hi bantuk tein nan sinah thlathum le a cheu ka pum kho lo i sihmanhsehlaw nan thawngpang ka thei i ka lawm. Johan pahnihnak ah ka fale hna hi biatak chungah an ummi biatak chungah an um ko ti hlei in zeihmanh thawngṭha dang ka thei duh ti lo tiah Johan nih ti bantukin ka Khrihfabu hi biatak chungah an ummi biatak nih a hruai hna ti dah lo khin cun zeihmanh thawngpang ṭha thei ka duh lem lo. An lawmnak hi Bawipa a si. An thatham hi Bawipa a si ti hle khin cun a zeihmanh khi thawngpang ṭha thei ka duh lem lo. An i si e, an i ca e timi cu thil hlah ning. Nuva zong nan i ṭhen lo ka lawm, nan i daw ka lawm taktak si. A hleice in aa ṭhen dengmang mi hna zong kha nan i daw ṭhan i ka lawm taktak si. Chim duhmi cu Khrihfabu zong hi kan luh simi Khrih le ah hin a lam kip in ṭhancho ding hi Khrihfa hmuitinh cu si. Kan lo ṭhan lai. Kan lu a simi Khrih lei ah a lam kip in ṭhancho hi Khrihfabu i kan hmuitinh a si ti kha chim ka duh. Rianṭuan zia hi thiam hau ko rua te ka ruah. A luan ciami kum nga kum ruk ah aa daw tukmi nu hna kha rian an ṭuan tuk tikah hin nan rawk dih. Ka ngaihchia taktak. Ka zoh hna hin mu. Mah le pum rawh tiang in phaisa ko ding si lo. Kan pum hi kan do ding si. Na pum hi zeihmanh in na cawk kho lo. Phaisa zeipaoh nih cawk khawh. Phaisa kawl duh riang tuang i na pum na sa vialte rawh tiang in rianṭuan ka zoh tikah hin ka ngaihchia. Pum i daw si. Pum i daw si. Pum i daw si. Zeicaah? Korea khi kanmah bantuk tein a rak si ve i an phanh ka ah khin phaisa kawl lawng tiah an um ka an um i nikhat ah hin nazi 13 rian ṭuan. Kum 30 pam can phan cio ve. Nikhat ah nazi 13 hlei an ṭuan ciammam i kum 40 ahcun inn an caw cio ve. Kum 50 le kum nga an tlin ah khin million an van nei pah ve cang. Kum 60 se ahcun an zaw cang. An zaw cang. Ri santlai. Ri santlai. Nunnak hi zei dang vialte na sunglawi bik. Cu tikah ka dawtmi Khrihfabu hna, America ram hi phanh lawng hi i tim hlah usih. Um thiam usih ka duh. Um cang usih ti ka duh fawn. Mah phaisa lawng ko loin na thluak caah damnak va kawl ve. Na thinlung damnak va kawl ve. Va kawl ve. Cuticun kum 60 tling hmanh law nungak na lo lai. Tlangval na lo lai. Khakha thlarau fa hna thei cu si cang. Cucaah cun Laitlang lei nan timi khi Laitlang lei phaisa kua lengmang ko law a za ca an ti bal lai lo. An ti bal lai lo. Hi ka nakin Laitlang lei an dum deuh cu. An dum deuh cu. Ka lau ko ke cu ka lau ko. Oh, amah nih tu khin phaisa kan kuat tho tiah ka ruah cang ko. Cucaah Laitlang lei phaisa kuat kha ṭhawn si loin nangmah na pum na dam tu kha biapi si ko timi ka chim ka duh. Mah hi nang ka cawk mi si. Atu lawng ka pum kho i ti. Pum ka duh tuk ko na tein ka pum kho lo mah hi na ka cawk piak mi te si hi. Z ZBC nih thlarau bawi ṭhin cawk piak mi tiah ṭial. Ka zoh ko hi hi. Ruang tiah cun nan dawtnak hi zungzal tiang in kaan ke thei ti ka duh. Mah caah zanga nan ka then i a thinnak cu kan i liam i ca cun chun mi cu mah te kan nih Tho bawi hrin tiah ka hin ve ve nan ka donnak kha ka lawm i laksawng tampi nan ka ṭhen i ka lawm tuk ko chim ka duh. Sihmanhsehlaw laksawng ṭhen lengmang angki ṭhen lengmang nak cha khan cun kan bia tu hi ngai duh ti ka duh. Pathian Khrih pa nawl hi ngai ko ti ka duh ka duh deuh. Mah ca cu thilri bantuk le phaisa in la kan lem la kan lem duh hlah u. Kan nawl tu ngai ngai ko u. Kan bia hi ngai ko u ti tu hi chim ka duhnak a si. Kan chim tawn hna bantukin tharawai khat cu na dam zongah na zaw zongah fimle ṭha pia hrim u. A pia hrim u zaangfahnak tein. Nangmah khi a daw ko. Zaangfahnak tein pia hrim u. Cun na dam lo, pakhat na zaw, na theih. Na doctor family nih an zaw lengmang, a phian thei lo. An zaw, an zaw a thei lo. Doctor ke thleng thleng colh u. Kan zaw ṭhan lai. Na dam lomi na theih. Na doctor nih an i thei lo. Voi hra na piah cang an i thei lo. A ral khawh chungin doctor ke thleng u. Ti kha hika zong hin hung chim ka duh ta. Kan fale hi tang ṭha, tang hle khat, tang hle nih hi an zuang kho cang. Tang hra hle khat le nih hi an zuang kho cang. An thluak khi zeizong vialte a theih lingcing bak si. An thazaang nih an thazaang nih zeizong vialte an hngalh lio caan si. Thil thar khi an cohlan mi caan si. Mah lio caan te ah khin bupi ah i pum hna seh. Sunday school um ti hna seh. Ka nawl hna nulepa hna. Nan fale tanghra hleikhalai nih a kaimi kha Sunday school ah um te hna hlah u. Zei ruangah an thluak a bi te lai. An dawhnak a tlawm te lai. An hmumi tlawm tuk cang lai. Mah ca bupi ah pumter u. Hika thawngṭha thei hna seh, bia thei hna seh, mino he mino he umter u. Mino cu nan thei lai. Kum thum chung hi bupi ah na pehtlai ko si ahcun college an ka ti ah khan bu an tlaihchan cang. Bu sin do nan nei cang. College an vun dih tikah rian nan ṭuan tikah khan aw thawhlawm pe sen thei cang. Khrihfabu ah mission ca thian thei cang. CDM ca thian thei cang. Mah te khan bu khan ṭhawnter. A zuang a zuang kho ko mi va kha zuangter ko hna usih. Ngau ṭhan lai. A zuang kho ko mi va kha zuangter lo chia hlah usih. Mah kha va dol usih ti kha hika hmun ah hin research an tuahmi cungin vun chim ta ka duh. Tuchun hi Mission Sunday si. Minung kan nunnak hi hika ka duh ngaimi Bible ca cu pakhatnak Peter ka zul u pakhatnak Peter a ngan pahnih a hme pakua B ti u B B ti ti chiu thiam kan Khrihfabu hi thiamnak le in hmaikal usih. Sualnak le cun hnu le tawk ko usih. Cawnnak ah cun hmaitong usih. Sihmanhsehlaw mi kong ceihnak ah cun hnu lem ko usih. Ti zong hi pa hna chim ka duh. Ka zul u, muinak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar mi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thim hna. A ṭha tuk ee. Na cungah khuaruahhar thil a tuahmi thanh awkah Pathian thim hna. Ke sia cun kha zeidah Pathian nih cungah zeidah tuah ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Minung paohpaoh hi ramri kan nei. Kan lo ṭhan lai. Sermi thil paohpaoh ramri kan nei. Cu ramri lonh in Nun ahcun a buai. A buai. Ramri chungah rianṭuan si ahcun zeizong vialte aa dawh, a thlum, a al. Pa nih ramri kan nei. Nu nih ramri nan nei ve. Pa nih nei ramri kha nu nih lon riahmang a ngah lo. A lon si ahcun khakha buhram aa thokmi si. Mah le ramri cio ah ṭuanvo neimi cungah hin ṭuannak nih hin Khrihfabu damter, ram a ṭhangchoter. Kawlram democracy kan timi khi Kawlram cu ralkap nih ramri an vun lo ciammam le 25% khi democracy ah an vun benh. Cu tikah zeihmah hru thiam lo. Iteman nih a nung thiam lo. Aa tuang thiam lo. Cucaah cun hin chun ah hin letama nih khan na thiammi te kha tuah ko sih. Designer nih hin kanmah thiam te kha tuah ko usih. Music le song system nih an thiammi te tuah ko hna seh. Kanmah expert kan salom a sia hin i thlah hau lo. Ramri na lon ahcun na buai te hna lai. Na buai te hna lai. Ramrian, ramrian nih ṭuan ko hna seh. Businessman, business, business ṭuan ko hna seh. Cu bantukin Khrihfabu zong hi ramri kan nei. Pastor ramri um. Deacon ramri um. EC ramri um. Kan ramri cu kha ṭuan in si ko. Cawhnuk ah ti cawh law cawhnuk si ti ai lo. Ramri na lawng si ahcun na tlau cang. Chiti le ti cawh ti in ngapi kio ti hmanh. Ngapi nan duh tuk e. Kio ti hmanh a puak lai. Zeiruangah an ramri salo cu te. Cu bantukin Khrihfabu ah hin mah le ramri cio lawng in rian kan ṭuan chung paoh cu bu hi a thi lai lo, sihmanhsehlaw a kal kho lai lo. Um ko lai, a nung lai lo. Khrihfabu hi tukhal hna kut a um ti si. Fellowship pungsan, committee pungsan na ruah cangka kan thlarau a tla cawh lai. Zumnak a tla cawh zumnak a tla cawh lai. Sining te rianṭuannak nih hin tina kan chuahpi. Atu ah hin Pathian nih ka zaangfah i khua ka tlawm pah tikah hika hin nan Khrihfabu cio i nan zumhnak ka hngalh pah. Nan Khrihfabu cio nan thlarau a ṭhawn ka hngalh pah. Mah tluk nan Khrihfabu ah nan thlarau a tlami le nan Khrihfabu ah nan zumhnak a ṭhawn komi kha hika hmun ah hin member nan vun lak tikah nan thlarau a tla ka theih ko. Nan zumhnak a zor ka theih ko. Ka ngaithiam ka ngaithiam ko u ti ka nawl hna. Ka nawl ko hna. Hi ruangah nan Khrihfabu i an vun kaltakmi hna i nan kal ning aa daw khawh ning le nan i ṭhut aa daw khawh ning le zumhnak thlarau ah nan ṭhancho khawh ning kha kan hmuh hna tikah hin hika ah hin tuzing i mission kong chimmi pa nih the a tlai lomi a kung a ṭhami bantukin kan in dehsuah hna maw ti kha ka thlarau nih hin a ka kah. Khrihfabu ah chungtel kan si tikah Khrihfabu hi a ka lawng hi biapi si lo. Chungtel vialte nun thlen si. Nun thlen hi si. Kan ṭhan lai. Khrihfabu ma member se ti biapi si lo. Biapi simi cu an Khrihfabu nih he thlarau an tingco dih. Zumdan ṭhawng ti biapi deuh si. Nunnak thlen ko cu nunnak thlen. Na thlen khawh lomi Khrihfabu ah vum duh hlah u. Na zumhnak na thlarau an thlen khotu Khrihfabu kha fupan u ti ka duh fawn. Hi can tuai te kan chungah hin. Kan zumnak nih aa timmi thlarau khamnak kan hmuh lo si ahcun zum lo ṭha deuh. Hebrew pakua a donghnak ah a ti. Jesuh Khrih voikhat a rat lo kha cu sual ngaihthiamnak caah a ra a ti. A voihnihnak a rat ṭhan tikah cun sual ngaichihnak ca ti loin amah kha amah a hngakmi hna caah a ra lai ti. Hallelujah! Amah a hngakmi cu thlarau fa ca lawng a ra cang lai. Mah kha rapture kan timi ka si. Thianghlor kan timi ka si. Hin chun ah hin. Ca cun Khrihfabu rian cu Khrihfabu member ka lawng si lo nunning thlen si ti ka chim ka duh. Khrihfa Pathian rian cu zumh tlak in zumh tlak in ṭuanmi rian lawng si lo a theipar a chuah hrim hau. A theipar a chuak lomi a theipar a chuahter lomi buam hlah u. Theipar a chuahtermi thlarau theitlai a tlaitermi Khrihfabu ah um hi aho paoh kan i tim awk si. Pathian rian ṭuan tikah Pathian dawtnak a langhtertu hi biapi si. Zeitindah Pathian rian kan ṭuan eh, zeitindah Pathian rian kan ṭuan ti biapi si loin zeitindah Pathian minung ah ka si lai ti pi dawh si. Pathian minung le sana kha biapi deuh si. I ka ti tong Khrihfabu hi Bible sianginn si ti ka duh ngai. Ka ṭhan lai. Khrihfabu hi Bible sianginn si ka duh. Zophei Baptist Church Bible College. Zophei Baptist Church Bible Seminary kha. Cu Zophei Baptist Church Bible College ah hode kai lai siangngakchia member vialte siangngakchia nan si cu. Mah na thinlung ah khin kanmah cu hi Zophei Baptist Bible College ah hin sianginn kan kai lungput nan nei hau. Bible siangngakchia kan si ti bi lungput nan nei hau. Cu lo ah cu lo cu lo ahcun nan zumhnak a ṭhang kho lai lo. Nan zumhnak a ṭhang kho lai lo. Siangngakchia a ṭhatnak cu cawn kha duh peng si. Ka cawnnak lei tu kha hmailei ah kan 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 si khawh nakhnga all members must be student of ZBC Bible College ti khi tuchun ah hin chim ka duh i Pathian biak cu amah he pehtlaih si. Nifate amah he pehtlaih si. Pathian he pehtlaihnak kan ngei zungzal lo si ahcun biak timi santlai lo. Santlai lo. Minung cu kanmah le kan sining cio te hin Pathian nih hin thluachuah bawmmal a kan pek cio caah tuchun hi Mrs. Anisa khan ka tlangtar cu khuaruahhar thil a tuahmi than ding ah kawhmi kan si chim ka duh. Aw ṭhan lai. Pathian nih na nunnak ah ka nunnak ah a tuahmi thil vialte hi than ding ah an kawhmi na si. Mah na cungah Pathian nih tuah ruat ko. Kan bu kalamnak cu ve he Facebook na zoh bal lo ti. Mai kalamnak cu si. Phone na tong bal lomi kalamnak cu si. A cheu Khrihfabu cu fungkhen tong pah lengmang cu. Atu pum chung te hna hi min nazi pahnih te hna hi fung tong cu aw ka ti. Fung tong piampuai um selaw. Khuazei bu dah pakhat ah sing hnga aw ti zong hi thlasung pa nih ruat selaw. Ruat selaw. Mah caah cun atu ah cheukhat cu ning phungsia sau lai. Thlathum ca ka chim lai. Khual kan tlon tikah hin nuva hi vawleicung cu lei dang hmang aa seh ka ti nulva na si ngaingai. Ka van halnak te ah khan zei dang dang si lo. Fung tong rong ka si ko. Zan ah iti zong ah khan ka le fung tong na le fung tong na. Dawtnak, zawnruahnak, biaruahnak nakin fung tong an duh deuh cang. Cu fung, fung hi Satan sin rami si mu ka chim cang kha. Tui le fung hi Satan sin rami si. Ca cun fung tam deuh na tongmi paohpaoh ka cu Satan thazang na pek si ko. Hmm. Satan maw thazang kan pek lai Pathian na ti kha si ko. Kan buainak pakhat rih cu nu nih nu nih a va a makmi nan tam tuk. Cun nu nih va a mak tikah cun kan lai phung kha um tu bal lo. Kan lai phung ah cun pa nih nupi a mak le upadi um cu upadi nih tuatang khawh si. Atu cu nu tu nih khan a va cu ma cang ko. A zei upadi kan hman lai timi ka thei kho lo tu hi. Mah cu kan tong cang. Mah cu kan tong. Cu ka chim ti lo mu. Khe cucaah cun tuchun ah chim ka duh bik si tiah cun Khrihfa Pathian nih hin zei ruangah dah zei na um Bawipa nih na cungah khuaruah thil a tuahmi thanawn an um chim ka duh. Pathian cu dawtu Pathian si. Kan nunnak cu ka ruat hmanh law Pathian nih na cungah hin zei bantuk khuaruat a tuah tiah i hman u. I hman u. I hman u. Nina kan nu ka hal prefer i pa in kan nu mai Pathian nih na cungah zeidah ka ruah tuah bik hi nih pakhat te chim tuah ka ti. Nangmah ka ti. Ah, na thiam tuk ka ti. Oh. Nangmah a ka pekmi hi khuaruah tuahmi a si ve ko ka ti. Oh. Mah u le nau hna tuchun ah hin Bawipa nih na cungah zei bantuk khuaruah a tuah ruat hmanh u. A cheu cu kan phasa kan kawnak hi mah zong cu kan ruat kan ruat bal lai lo cu. Dupo kan ei ko lai. Bawipa nih zeidah tuah ti ruat lo kan ko lai. Zumnak kan timi hi a taktak si ahcun Pathian ai bochan in a tuahmi ruat kha si. Ngol ṭhan lai. Zumnak kan timi hi a taktak Pathian ka ruat lengmang in Pathian bochan lengmang in a tuahmi thil ruah bu tein nun khi zumnak cu si. A tuahmi ruah deuh popo si ahcun na lawm deuh deuh lai. Na lawm deuh deuh lai. Ule nau hna tuchun hi zumtu kan si ko natein Pathian hmai ah dinnak dinlonak tuah si ahcun na phrum peng ko lai. Bawipa hmai ah aa phrummi cu a minung hmai zongah khan aa phrum peng lai caah khan kan lai phu caah cun uifir lungput kan nei lai. I ni chun ah hin Pathian hmai ah bochan awk tla te mun cu khoika po bochan tlak si ko. Pathian hmai zum awk tlak simi cu khoika po zum awk tlak si ko lai. Mah caah kan ka phle hi cu vancung khua a kai lengmang. Kan ka cu vancung khua a kai lengmang. Kan thinlung a kai ton lo cu. Kan thluak a kai ton lo cu. Vancung khua khi a tam bik mi cu ka si ti ka. Kan tam tuk an ti. Vancung khua hin. Cu sau lo na cu tu chun ah hin phuhrumnak a kan ne lo a kan ne te lo tu hi thlarau si. Pathian rian caah zumtlak a simi cu khoika poah zumtlak si ko cang caah khan zeidah Pathian nih hin na cung khuaruah thial tuah ruat u kha. Kan cungah Pathian nih khuaruah thil a tuahmi kha ruat bu tein nung law Bawipa thluachuah hi pakhat hnu pakhat na rel na thiam lai. Bawipa thluachuah a relmi popoh ah hin thlarau tla lengmang. Thlarau tla lengmang. I thluachuah an pekmi kha pakhat hnu pakhat ruat law zeitluk in dah kan phu kan tawk lo in thluachuah kan pek. Laimi tampi kan zoh hna tikah hin keimah tiah chin mu. Atu ah inn an cawk kan ngia lengmang hna. Uico nan zua kan ngia lengmang hna. Uico zuami zong khi kum khat ah hin Tinghnih cung hrawng nin zua America cu. Kha bantuk pungsan khan an um ve. Nan i cawmi ka zoh tikah khin kum kha dah tinghnih hrawng a hmumi inn an cawm khin nan cawk ve. Nan cawk ve. I hika ka chim ka duhmi cu kan lungthin le kan ruahnak hi phaisa nih a kan lawmh ti ka ruah. Nan fiang ding maw? Kan sining hi phaisa nih a lawmh. Atu ah phaisa cu pe pe som ah ka cang. Keimah ka ruahnak ka sining le pe hra lawng kum ri cu. Mah nun kha a har tuk ka ti, a har tuk ka ti. Lai Laimi nih inn nan van cawk cang ka te pakhatnak a hngal cawmi cu mah sang kha a thur cawh. Oh, hi Laimi an cawng ko ti kan theih ko hna. Hmm. Kan theih ko hna. Kha u nau hna mah ka cu ka chim mi si lo ka chim mi cu Pathian fa kan timi cu khoika poah hin mi nih tlaihchan mi si hau. Mi nih tlaihchan mi si hau. Pathian kan dawt kan timi cu khuaruahhar thil tuahmi ruah dinhmun a si. Ka zul u. Pathian dawt kan ti cu khuaruahhar thil tuahmi ruat in nun a si. Mah ca Pathian nih na cungah khuaruah thil tuahmi kha ruat lengmang law nun nunnak cu ṭhatnak nih an hruai lai. Nunnak cu lawmhnak nih an hruai lai. Na nunnak cu daihnak nih daihnak nih an hruai lai. Mah ca cun na ṭhatnak le na dawtnak nih a zungzal in a kumpi lai i chim cang u. Eh, hallelujah. Mah kha dang buat an thei lo. Mah te khan chim kho lo. Kini keu nih ka chim than hna. Mah ca cun ko kan bu kan dawt kan dawt hna nak cu Bible he te nan bahat le Bible hi bahat u. Zumna ca tha, thlo ca tha. Bible rel lo kha zuam hlah u. Rel tu kha va zuam u ti chim ka duh. Nau hna. I na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nu chung vialte kumpi lai i na inn cu a zungzal in ki si lai. Pathian cu kan in si ko si ahcun a ṭhan a dawtnak nifa te chim kan si. Fate chim nifa te chim kan si. I hika hmun ah hin kanmah cu atu ah hin Pathian nih a tuah bik khuaruah thil vawlei cungah khuaruah thil ting ka chim lai. Vawlei cungah ka tuah hna lai. Cici nu. Le ka hin sabia sabia cung ma pre khan hna lai. Pathian nih vawlei cungah zei khuaruah thil tuah bik te na ruah? Pakhat te lawng. Okay. Vawlei umtertu si cross ti a hman. Hmm. Um lomi umtertu si ti kha. Sabe cung ta. Hey, la song pen lai mu. Vawlei cungah khuaruahhar thil ngam bikmi cu atu tiangah um lomi cu vawlei cungah khuaruahhar thil ngam bikmi cu Pathian nih a fapa ngeihchun kan pekmi si. Hallelujah. Hi le vawlei cungah vawlei cungah khuaruah thum lo. Hmm. Kha. A kan daw tuk caah, a kan zaangfah tuk caah, a fapa ngeihchun a kan pekmi khuaruahhar thil he in vawlei cung a thim ti lo. Hmai a ti lo. Cucu ke ka zumhnak si. Cucaah cun Pathian nih kan daw tuk caah zeidah kan pek? Khamnak a kan pek. Damnak a kan pek. Ṭhawnnak a kan pek. Tehnak a kan pek. Goliath a teitu David kha amah Goliath ṭhawnnak maw si? David ṭhawnnak maw si? A si lo, Pathian ṭhawnnak a si. Mah caah cun Pathian nih thil tuahmi vialte lakah khamnak nih a theitlai kha a ra ciammam tikah cu khamnak thawngṭha khuaruahhar khamnak thawngṭha chim ning ah a thimmi kan si. Hallelujah. Khuaruah ka zul ka zul u. Khuaruahhar khamnak thawngtha chim dingah a thimmi kan si. Ka si ko. Abla ca ahcun Pathian nih unau hna khuaruahhar thil kan cung a tuahmi khamnak, dawtnak, lawmhnak, hnangamnak, tlamtlimnak, duhduh nunnak vialte phuan dingah sifahmi hna sinah thawngṭha chim dingah saltangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau mitcawmi nih thlarau khua hmuh khawh nakhnga sualnak sal ah a tangmi hna le Kawia le khaini ah a tangmi hna caah luatnak caah kawh kan si a thimmi kan si ti chim ka duh. Cucu mission si ko. Mah caah cun ngeimi nunnak midang va hrawm kha mission cu si ko. Khamnak than dingah Pathian fa ah canter dingah atu na vun chim atu hi Zakhai ram ah hin kanmah CBCS kan om ngai ti Zakhai ram ah hin Bawipa nih Zakhai a kan pek kan ti bak ko. Atu tam chimchin thla kan duh hna. Atu CBCUSA nih missionary 103 kan nei. 103 kan thlah hna tu hi. He tiah kan Khrihfabu hna zong pumpak tein missionary nan cawm hna ca ka lawm. Pumpak tein siangngakchia nan cawm hna ca ka lawm. Nan theih ko lai ka ka chim dai la min cu. Mah tluk cu nan ve na pumpe caah khan hi bantuk kan miphun cia cia nih sifahmi hna nih thawngthan the khawh nak hnga saltakmi hna nih luan hmuh khawh nak hnga thlarau mitcaw hna nih thlarau hnan the khawh nak hnga kanmah vialte cu thim kan si. Mah caah cun tufiang chim ahcun zungzal nunnak kan ngeimi midang ngi te kha si ko. Zumhnak in hmuhmi khammi kan si hna kha khammi nih kan neihmi thlarau amah khan te kha ngei va hna seh ti a si ko. Ke biahal ra cang. Biahal ra cang. Na ngeimi khamnak, lawmhnak, hnangamnak cu mi sinah na chim, na phuan, na thlah lo ahcun zeitindah mi can theih khawh lai? Kha. Khuaruahhar na tonmi, mi sinah na chim, na phuan, na thlah lo si ahcun zeitindah mah khamnak, daihnak, lawmhnak, hnamnak kha hmuh khawh lai? Bia cu an theih lo si ahcun zeitindah an zumh khawh lai? An zumh lo si ahcun zeitindah khamh an si khawh lai? Khamh an si lo si ahcun zeitindah zungzal nunnak an hmuh khawh lai? Zungzal nunnak an hmuh khawh lo si ahcun zeitindah Pathian fa si khawh lai? Rom pahra pakhat ah zeiti kha an theih ko lai cu hi ka phun hoi hna khi nan theih tuk ee ka bu cu nan thiam tuk ee kha ka phun hoi Judah mi hna hi khamse hna seh ti hi ka lungthin dihlak in ka duh tuk hringhran ee ti kha cucaah Pathian sinah thla zeiti ka cam zungzal. Tuchun ni ah hin Palewa hna caah thla voi na cam. Kan pale hna caah voi thla na cam. Zakhan ram ah Chimi phun tikhala chuan um voi thla na cam. Ulanau hna thla na cam. Paul nih khamnak a vun fian tikah cun pu te thung a congmi cu oh hi tluk Bawipa hnangamnak lawmdaihnak ka thi tikah hin amah he zungzal ka nun a vun pem cem tikah a ser mi cu Judah mi an si. Thlarau fa le fa lo a nungmi zumhnak a nung le nung lo cu zeihmanh chim hau loin thlarau fa hna nih cun thlarau tlau tlai an duh. A nungmi zumhnak a neimi cu thlarau tlau caah san an nei. Tuchun ah hin i hal hmanh, i hal hmanh. A nungmi zumhnak na neih si ahcun thlarau tlau caah na ṭap lai. Thlarau tlau caah na siaherh lai. Sihmanhsehlaw a thimi zumhnak na neih si ahcun zeihmanh poi lai lo. Zeihmanh poi lai lo. Khamnak a comi na si ahcun a co lomi kha na siaherh hna lai. Na siaherh hna lai. Khamnak na co lo si ahcun ahohmanh na siaherh hna lai lo. Thlarau fa na si ahcun thlarau ngei lo ca sernak na nei hrim lai. Thlarau fa si lo si ahcun a zeihmanh sernak na nei lai lo. Pakhat ah Johan panga ah Pathian nih zungzal nunnak cu a kan pek cang i cu nunnak cu Fapa chungah a um. Fapa ngeimi paoh nih cu zungzal nunnak cu an ngei i Fapa a nei lomi nih cu zungzal nunnak cu an ngei lo a ti. Pathian fa kan si kan hngalhnak cu thlarau, thlarau kan ngeimi a si. Thlarau nih fate bia kan ruah. Pathian ṭha tuk hran ka ti. Kei cu bia ka ruah ngai ve. Zong cu atu lawng hlan lio cu ka thei bal lo. Ka thei bal hrim lo. Mai thlarau bia ka ruah timi an lih ko le ka ti bal cu. Sa keimah ka rak hruh khawh ning ka tu ka thei cu. Pathian cu a cawl peng ko. Thlarau a cawl peng ko. Amen. Thlarau nung peng, Pathian nung peng. Bia a ruah peng ve na. Cu biathli a thei khotu kha phun kan, kan herh. Pathian biathli a theitu thlarau fa kan herh tuk hna. Zeiruangah vawleicung Khrihfabu hi duhning ka kalpi kho si lo. Thlarau fa hna thawn kalpi kho si caah khan Pathian fa thlarau ngei lawng ah hin zungzal nunnak ngei khawh si i zungzal nunnak a ngeimi cu Pathian fa nih cang caah thawngṭha phuan dingah a biata phuan ding kan sa u le nau hna chun ah hin ka fa hna zong ka challenge hna. Bawipa nih hin na cungah khuaruah thil a tuahmi kha nu he Pathian duh. Pathian nih an dawmi hna hi a chiahpi ding si lo. Hman ding a si. Hmang law a nung chin lengmang lai. A chiahpi law a rawk lai. Pathian nih khuaruahhar a tuahmi vancung kong vancung pennak chim awkah a thimmi kan si. Kan fim caah si lo, kan thiam caah si lo, a kan zaangfah ruang a si. Hallelujah! Cucaah cu Johan Johan hlei nga hlei ruk ah zeiti nanmah nih thei ko lai cu hi nan ka thim lo hian thei tuk e hi ka lei paw cu a hnu lei paw kha cu zo khi ti ko tiah khan kan um cu nanmah nih cun nan ka thim lo keimah nih kan thim hna a hmun in thei tampi tlai ka thim hna ti ni chun ah hin ZBC Khrihfa num tikah hin zeidah na tlai zeidah zeidah na thei tai si zeidah zeidah na thei tai si tu ah hin a ka duh na zeidah na thei tai si hal hman si ma sani hngal hi rian tu zia thiam nak si sani hngal lo pin khoi ka po te khi hruh phun kha si Ma ca na sining hngal usih. Zeidik a si hngal usih. Theitlai kan si. Richard Niebuhr kan timi kuar ngaingai. Mission theology tampi ca ṭial. Cu Richard Niebuhr nih timi cu thing mulo ahcun mei an um kho lo ai ti. Cu hlan lio ah le ṭhum lo caw. Thing mulo ahcun mei a nung kho lo e ti. Ramthar rian ṭuan lo ahcun Khrihfabu hi a nung kho lo ti. Ka zul u. Thing lo ahcun mei a nung kho lo. Mission rian ṭuan lo ahcun Khrihfabu nung kho lo. Cucaah cun ramthar rian ṭuan lo in zumtu zumhnak hi a nung kho lo. Mah ta dakaw vawlei cungah hin Khrihfa tu tiang a rawh lonak hi kan hnu zar kha Bible study kan tuah i ṭha tuk ka ti. Karl Marx nih hi nu kum zakhat ah Khrihfabu hi a rawk lai tiah amah Switzerland imak ah a chim. Karl Marx communist communist upadi a thawktu mu. Hi nu kum zakhat ah Khrihfa hi vawlei cung in um te lo te he to i Pathian um lo timi kha chim si. Pathian a thakhonak cu Karl Marx a thih kum zakhat ah amah office cu vawlei cung Bible soi office a cang. Amen. Romanu Zeiruangah zumtu hna nih thlan cam an cam i amah Karl Marx inn khat ko Bible chuahnak office cang ko cu. Pathian nih zeizong vialte thi tuah khawh dih. A tuah khawh dih. Mah tuah thing lo se ahcun mei cu nung kho lo bantukin mi sen rian ṭalo se ahcun Khrihfabu cu nung kho lo. Kan zumhnak le kan thlarau a nuntertu hi ramthar rianṭuannak si. Kan ṭhan lai. Kan zumhnak, kan thlarau a ṭhawntertu hi ramthar rianṭuannak si. Zumtu pakhat cio nih Pathian fa taktak kan si le si lo cu ramthar thazaang ah a lang. Zumtu taktak thlarau fa kan si le si lo hi ramthar mission thing hin a lang a lang. Missionary na si lai maw? Na kal lai maw? Na thlah lai maw? Na bawm hna lai maw? Na zumhnak thazaang an ṭhawntertu hi missionary ruang a si. Mission ruang a si. Mission lungput ngeih cu Khrih lungput ngeih si. Ka ṭhan lai. Mission lungput ngeih cu Khrih lungput ngeih si. Khrih nih mi vialte khamhsan ah seh ti a kan duh tuk caah zumtu hna kan nunnak ah mission lungput a tlaumi hna dawtnak a tlaumi hna caah peknak cu Khrih lungput si. Khamnak a ngei lomi hna caah nun hi Khrih nun cu si. Kan nor ṭhan lai. Khamnak a ngei lomi hna caah nun khi Khrihfa nun cu si. Pathian nih kan cungah khuaruahhar thil a tuahmi vialte midang sinah thanh awkah phuan awkah nangmah cu an thim. Keimah cu a ka thim. Bawipa nih a kan thim hnawhchanmi rian hi kan ṭhupi ko lai maw kan ṭuan lai? Kan thlah lai maw kan sponsor hna lai? Pathian kan zumh a langhnak cu missionary lungput thazaang zumnak nei si. Bawipa nih thluachuah kan pek hram seh. Amen. Kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanpang bawi le vancung khuami, mi zapi thangṭhat u sih. Nihin chun ah Bawipa tlang thiang ah a ra i Khrih nih kan caah a tuahmi khuaruahhar thil lianngan kha midang sin chim awkah thim kan si ti thawngṭha ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, hika hmun ah ra kho lo i online in hmun kip ka kip in Pathian thangṭhat ṭitu zumtu u le nau vialte nan nih nan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le a Thiang Thlarau hawikomhnak lamhruai umpinak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh.